Бүгін кілең қапта үлтер ұм тұр, тұр, тұр Орнынан тұр, тұр, тұр Бұл кезекті тұр, тұр, тұр Кезекті тұр Бүгін кілең қапта үлтер ұм тұр, тұр, тұр Орнынан тұр, тұр, тұр Бұл кезекті тұр, тұр, тұр Бүгін бәрі болады бұл, бұл, бұл Хабар күтіп отқан жоқпыз ешкім вақтыдан Бір күні барлығының еңбегі ақталар Үш жыл бұрын гаражда бәрін жазып қағазға Аффирмация, сосын жасау операция Жүрекпен сөз аламыз біздің түйсік рация Бүгін тегін демаламыз бәріміз Кім жасады бұндай акция? Кім жасады бұндай акция? Үштің өзі күш, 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 үштің Налар қайдан шыққан деп жазып басты кетіретіндер бүгін алдыма келсін Біздің балдар бүгін жұрта деген сөзіме күмән кетіретіндер алдыма келсін Біз өнермен айналыспаймыз өнер бізбен айналысад Мұндай концертті бізден басқа айтшы кімдер қайда жасад Үшке толып қалды бүгін біздің балақай Туған күнге кіргіздік көріндік сұрамай Тодайтын күн болып тұрлақтырып малақай Қате олатын жығар бізді кетсең бағаламай Сондықтан қолдарыңды көтеріп отыр шеш Керек болса бізді видеоға түсір шеш Тарат, тарат, достарыңа тарат Қара, қара, кілең қапқа қара Мен сені түшірмеймен бастайм Басты кетірме орныңа қойып тастайым Мәдениетке ниет ету керек ет Екенін көбісі білет бірақ қарапайым Біздің жиынға келмейді сонда да былай дейді Әрбір адам бізде бір-бір тау Ұмтылысқа қылыш кезеуде қылмыз Біздің болмысымыз тек қарапайым Қолдарыңды көтеріп қолдарыңды көтеріп қолдарыңды көтеріп қолдарыңды Күлеңді қолда Рыңды көтеріп қолда Рыңды көтеріп қолда Рыңды көтеріп қолдарыңды Қолдарыңды Бізде жалқауға иммунитет Кілең қапты біраз қалып керек етет Тек бір қалыпты темпті дектіп тек Тектіп кетере бермей жұмыс деу керек Бізді күнде дамып, күнде тойлаймыз 24-7 хабарлас онлаймыз Көрермендерге ерекше сәлем жолдаймыз Бізді қолдайтындарды, бізде қолдаймыз Тауып жатқан жоқпыз миллиондап табыс Әр күніміз еңбек, әр күніміз шабыс Керек емес мінісеп, өз-өзіңмен жарыс Ал біз жай ғана мәдениеттің жолындамыз Бүгін кілең қапта үлтер ұм тұр, тұр, тұр Орныңнан тұр, тұр, тұр Бұл кезекті тұр, тұр, тұр Кезекті тұр Бүгін кілең қапта үлтер ұм тұр, тұр, тұр Орныңнан тұр, тұр, тұр Бұл кезекті тұр, тұр, тұр Бүгін бәрі болады бұл, бұл Үштің өзі күш, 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 бұл кілең қап күш, кілең қап, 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 қолдарыңды көтеріп қолдарыңды көтеріп қолдарыңды көтеріп қолда Күлеңді қолда, рыңды көтеріп қолда, рыңды көтеріп қолда, рыңды көтеріп қолдарыңды, қолдарыңды, yeah.